Nakita tayo, Per. Opo. Love yan ni Papa eh. Sino maganda? Bebe? Si Bebe maganda? Si DJ? Opo. Maganda si DJ? No, maganda yan eh. Opo. Ano, kakargahin naman? Karga na si DJ? Karga na? Karga na? O, Dede? Dede? Mama. Mama. Mama? Si Mama? Si Mama? Tahanap mo na si Mama? Hanap mo na si Mama? Oo. Oo. Dapat gawa kayo nagwawaki pa si DJ. Opo, ganda-ganda yan.